Happy birthday, Lola. Birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Wishing you a fantastic year and endless joy. And also a good health. Hopefully soon, nanami diha aron maka-celebrate ni sa imong next birthday. Amping mo diha. Bye-bye. Happy birthday, Lo. Pag-amping mo permi ni Lola diha. Happy birthday. Wow, happy birthday. Happy 70th birthday, Papa. I wish you na daghan pa katuigan na birthday na moabot sa imong kinabuhi, uban sa imong pamilya, sa imong mga anak ni Mama, o sa imong mga apo. O tagaan kag kabaskog sa panlawas, kanunay, kamuduhan ni Mama, o amping mo ni Mama. I love you, I miss you. Happy birthday! Hi pa! Happy birthday! Today is your day. Mag-enjoy ka diyan na uban sa imong mga anak, uban ni Mama, uban sa imong mga igsoon. Pa, bisan magtuod, badlungon ka, pero love kayo kanamo, kamo ni Mama. Kamo naghatag na akong usa ka inspirasyon nga maabot na ko akong mga pangandoy. Wala ko diri sa ako ang nahimungtan kung dili tungod sa inyo kay kamo usa naghatag na ako og kusog nga makasurvive sa matag adlaw na ako diri Mapa, amping mo kanunay. Ang ako lang wish sa imong birthday karon nga tagaan pa kag taas pa nga kinabuhi nga mauban pa minimo kay naami sa layo ni ate. Bahala na og wala mi diana, at least malipayon ka uban sa among mga sa among gihanda nga surprise diha sa imo karon pa. Happy birthday. I love you.